Tae' ko judulna tante. Paket dari Morowali tiba. Makari ki oke mi. Dari motor to, ya. Rampo paket. Anu ri yang aplikasi ri pake. Oh, sorry guys. Aplikasi sih. Apa itu yang paket apa tuh yang? Motor. Motor. Iya. Susi motor ling. Udah tarik itu oban, ya namang ketok dia nonton promosi anu nyo. Jam 2, oh iya toh. Paling oban no nih jam 12 nih. Apa burung-burung tuh? Toto sih gila. Channel pira tuh? Tis tis, oh, tumbang. Apa itu, Yong? Motor. Paket. Apa itu mana itu? Paket dari Tallunglipu. Sama yang Morowali. Apa tuh, Piang? Paket dari Morowali. Paket Morowali. Morowali, Morowali. Oh. Kompreng kan kate? Kompreng, komprengnya Om Tato. Sipir to ke baki motor Morowali to, Tato. Sipir baya. Oh, mau ini pan ini. Mau pan nih. Ndek, ndek. 700. 700 per motor. Mana? Oh, di toke yo le, tak ada ganggu itu mang. To nala kursi. Penumpang. Bisa pa tahu itu yang keluarga. Oh, bisa pa tahu iki keluarga. Bisa isi kada. Kuana, oh, misa ari do tu na. Ponno mo. Ponno mo. Misa bara penumpang la kendek. Bekater mo to. Dewan. Supra sih. Oke mo. Ya, oke, baik. Ya.